وإلى روح سيد زين الدين بن علي المعبري وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاته وعلومه ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa wahdina wa wafiqna ila siratikal mustaqim. Alhamdulillah, kembali kita banyak-banyak bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah selalu diberikannya kepada kita, diberikan umur, diberikan sehat, dikuatkannya iman dan anggota badan kita, sehingga dengan apa yang diberi oleh Allah taala kepada kita ini, kita semuanya kembali bisa melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu kita tadi sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah di langgar yang kita cintai ini. Mudah-mudahan semua apa yang kita laksanakan ini, segala kebaikan kita, apa aja yang kita perbuat daripada kebaikan-kebaikan mulai pagi, siang sampai malam hari ini, semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjadi amalan simpanan modal keselamatan kita dunia wal akhirah, menjadi sebab dosa kita diampuni Allah, menjadi sebab rezeki kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, komplit kita diberikan keamanan, ketenteraman, keselamatan oleh Allah taala, dan mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian kita kembali menyambung pelajaran kita, masih muqaddimah daripada Sayyidi Syekh Bakri bin Sayyid Muhammad Syatta Adimyati rahimahullahu ta'ala. Amma ba'du, maka berkata pelayan para penuntut ilmu di Masjidil Haram, hamba yang banyak dosa dan kesalahan, yang mengharapkan ampunan dari Tuhannya yang mempunyai pemberian, yaitu Abu Bakar bin almarhum Muhammad Syatta. Semoga Allah berlaku lembut kepadanya dan kepada sekalian muslimin. Jadi sini mengaku sebagai pelayan penuntut ilmu di Masjidil Haram. Syekh siapa? Abu Bakar bin Muhammad Syatta ini. Padahal beliau ini luar biasa alimnya. Kawam mengajar di Masjidil Haram tuh kada gampang-gampang. Mengajar misalnya di Darussalam masih biasa aja, mengajar di Pemangke, mengajar di Al-Falah itu artinya apa ya, biasa aja. Tapi kalau sudah orang, karena di Bahari itu mengaji di Makkah ini termasuk pusat segala ilmu barataan di situ. Kada sempurna, amun kada ke Makkah mengaji dulu tuh Bahari itu nah. Amun kada ke Makkah belum alim lagi. Nah, maka orang yang mengaji di Ma'ajar di Masjidil Haram ini tentunya orang-orang hebat barataan. Nah, termasuk Sayyidi Syekh Abu Bakar bin almarhum Muhammad Syatta ini. Nah, cuma sidin tetap mengaku sebagai pelayan orang yang menuntut ilmu jasidin. Hamba yang banyak dosa, memang aulia-aulia Allah Ta'ala, ulam-ulam baru itu kada datang biar alim nang kayak apa aja tuh lah.
tetap mengaku banyak dosa, banyak kesalahan, tetap mengharap ampunan jasidin daripada Tuhannya yang mempunyai pemberian. Napa ujar jasidin? Sungguh sebagian dari kawan-kawan, semoga Allah memperbaiki keadaanku dan mereka. Didoakan sidin pulang ke kawanan yang meminta nih. Sungguh jasidin sebahagian dari kawan-kawan meminta kepadaku agar aku menulis sebuah syarah yang ringkas. Syarah itu kita penjelasan yang ringkas yang menjelaskan tentang isi kandungan sebuah kasidah yang bernama Hidayatul Azkiya ila Tariqil Auliya. Itu nama kasidahnya yang ditulis, yang dikarang oleh Al-Arif Syekh Zainuddin bin Syekh Ali bin Syekh Ahmad Al-Ma'bari Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Jadi Syekh Zainuddin bin Syekh Ali bin Syekh Ahmad Al-Ma'bari ini ada berisi kasidah. Cuma isinya tuh tasawuf. Isinya membimbing gawian-gawian kayak apa supaya orang itu menjalani jalan Tariqil Auliya, menjadi jalan orang wali-wali. Cuma berbentuk kasidah. Jika kita di sini biasanya membaca malam minggu itu apa? Burdah ya Allah. Amun kita di jalan ini bujur-bujur burdah itu semuanya adalah napa ya? Jalan yang ditulis oleh Syekh Muhammad Al-Busiri adalah jalan yang dijalin oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisah-kisah Nabi Muhammad pada taan. Cuma karena berbentuk kasidah itu kita menyanyiakan bisa aja. Cuma maksudnya tuh kada tahu ianya. Padahal Syekh Muhammad Al-Busiri itu pun juga menulis itu napa ya diridai disenangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sudah mengakuri isinya tadi itu. Nah, jadi ulama-ulama bahari walaupun menulis kasidah tapi itu isinya ilmu. Seperti kitab Hidayatul Azkiya ila Tariqil Auliya ini adalah isinya kasidah-kasidah yang kandungannya itu isinya tasawuf. Nah, yang ditulis oleh Syekh Zainuddin bin Syekh Ali bin Syekh Ahmad Al-Ma'bari. Ayo julun telah kita menyampaikan orang dahulu telah nang kaya Syekh Ahmad Al-Ma'bari nih. Besi anak Syekh Ali. Syekh Ali besi anak Zainuddin. Jadi maksudnya apa? Artinya orang dahulu tuh kawa maulah anak nih jadi alim nang kayak saurang. Imbah itu pulang anak ini kawa maulah pulang cucu nang kayak saurang pulang. Mungkin kita wah ini kan kawa lagi sudah. Kalau dulu muridnya gurunya wali, muridnya bisa jadi wali berataan. Mungkin kita wah ini barisnya bisa ke atas sudah. Wala sudah yang lah. Kayak Syekh Saman Al-Madani itulah. Semua murid-murid sidin jadi wali berataan. Semua murid-murid sidin yang belajar jadi wali. Bahkan makamnya ditulis makam wali kutub. Ya Allah, nah itu seikung aja murid Syekh Saman tuh di Kalimantan nih. Syekh Ars Al-Banjari misalnya. Itu sampai pulang Syekh Ars itu jadi wali nih. Imbah itu anak-anak sidin jadi wali pulang. Cucu-cucu sidin jadi wali pulang. Nah, itu kehebatan orang bahari Tuhan. Gurunya wali, muridnya wali, si murid ini kawa maulah anak cucunya sampai berapa turunan jadi wali masih. Mungkin kita sakalas misalnya 25, paling bertiga nang bujur-bujur alim. Sisanya nang itu bilang nang sama aja juga bilang kambingan juga. Nah kayak itu Bang sudah, jadi kita hendak mengambil keberkahan orang-orang wali itu minimal kita senang membaca kisah-kisah wali. Ya lah, supaya ya tadi bila kita kada jadi wali pun juga minimal kita cinta lawan wali-wali tadi itu. Nah, lalu apa? Semoga Allah merahmati beliau dan memberi anugerah kepada kita dengan madad beliau sebagai satu syarah yang mengandung penjelasan atas makna-makna yang terkandung di dalamnya. Maka aku pun Yasin mengabulkan permintaan kekawanan tadi nih, supaya mensyarahkan kitab Hidayatul Azkiya ila Tariqil Auliya tadi. Yang walaupun aku bukan seorang yang ahli untuk itu. Ini ketawaduan ulama itulah. Pada alim benar sudah
kawaman syarahakan nang asalnya 5 lembar timbul jadi nang kandel nang ka ini misalnya asalnya kasidahnya paling 2 lembar sekalinya imbah dijelaskan berapa halaman ini. Nah itu kan berarti alim benar nama menjelaskan tuh. Amun kita tuh misalnya maajar sabuting hadis 2 bulan hanya pengarnya tuh hanya tuntung penjelasannya berarti menjelaskan tuh alim benar. Musuh iblis ada 15 ya. Hari itu juga habis musuhnya. Kada menjelaskan, penjelasannya kada ada. Nah, itu berarti kita biasa aja. Tapi kalau orang-orang nang dahulu itu sabuting seperti di Makkah itu jar Syekh Karim. Nah, Syekh Karim itu orang mana? Kandangan oleh nang katunan Syekh Arsad juga tuh. Itu jar Abah oleh Syekh Nuruddin tuh. Haji Marbu Abbasidin tuh. Jasidin Riyadus Salihin itu 15 tahun kada tuntung. Belajar hadis nih 15 tahun kada habis. Apa munang sabuting hadis itu bilang nang ban 3 bulan penjelasannya aja. Saben hari itu pengajian. Tapi menjelaskan tuh nahunya ada, syarabnya ada, tasawufnya ada di sabuting hadis tadi itu. Bismillahirrahmanirrahim aja berminggu-minggu menjelaskan. Bismi aja itu berapa hari sudah. Nah orang nang pintar nang kayak itu tuh. Jadi catatan-catatan tuh bilang nang dilajar kan sedikit tapi catatan 2-3 kaping buku catatan bismillah aja. Kealiman orang mensyarahakan menjelaskan ilmu hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya sini Syekh Karim Banjar tuh bila kada mencatat napa nang di suara sidin tuh Sadiki Sidin. Jadi ini catat jar bila berdiam Sadiki Sidin tuh pang. Mun wah ini pengajian kayak itu bubaran nambadataannya lah. Bayan nang kada mencatat pada nang mencatat. Nah, padahal Sidin sudah tua sudah, tapi ya tadi tuh pang orang luar biasa tuh lah. Ya tadi binnya nih orang masih bin Syekh Arsad Al-Banjar ya, itu maksudnya tuh alim bin alim gitu. Luar biasa tuh artinya apa ya? Karamat orang nang bahar itu diantaranya kawa maulah anak cucu sampai ke beberapa turunan jadi ulama masih. Nah, bahkan yang kita ziarahi di mana-mana tuh adalah mesti ada hubungannya ya lah lawan kelampaian tadi itu kehebatan orang dahulu tuh. Yang walaupun Jasidin aku bukan seorang yang ahli untuk itu. Seraya sambil mengharap agar aku dapat masuk ke dalam jalan tersebut, maksudnya paling ada kawa mengumpati jalur yang ditulis oleh Syekh Zainuddin tadi itu. Secara berangsur-angsur, maksudnya sedikit demi sedikit. Alangkah bagusnya apa yang dikatakan oleh orang yang berkata, "Fatashabbahu illam takunu mislahum." Inna tashabbuha birrijali falahu. Ini mudahnya itulah nang pepatah Arab nih. Fatashabbahu illam takunu mislahum. Maka serupailah mereka jika kalian belum termasuk seperti mereka. Karena sesungguhnya menyerupai para tokoh itu adalah satu keberuntungan. Artinya jar guru kami ada pernah dalam kitab, ada juga dalam kitab lain telah hendaklah kita ini menyerupai mereka. Mereka tuh maksudnya bukan orang saleh, menyerupai orang alim. Mun kawa kita nih paling gak ada baju barang kayak mereka. Munya kawa di manakah harus ada kita tuh tasyabuh lawan orang alim. Aku jangan kayak si Ano aja. Barang di manakah ada nang kawa kita turuti. Kenapa ya? Illam takunu mislahum. Jikalau kamu bukan termasuk mereka. Artinya, mun kita bukan orang saleh, minimal kita menyerupai orang saleh barang. Artinya apa ya? Artinya kita hendak juga kayak buhannya tuh. Cuma kada kawa, ya paling kada di mana kita kau menuruti. Aku aja menuruti jangan makan sidin aja ganja. Sidin gencang makan aja. Nah. Barangan mana-mana. Ya kita belajar mendengar kisah Nabi misalnya kada kawa barataan barang aku ini barang nang kau turuti jadian barang ini barang ya itu kita terserah aja yang penting kita ada menuruti mereka. Kenapa? Inna tasyabbuha birrijali falahu. Karena sesungguhnya
menyerupai para tokoh orang-orang saleh itu adalah satu keberuntungan. Wah ini kita kada beruntung misalnya, pasti di akhirat beruntung. Menuruti orang-orang alim ini ada nilainya, ya kan? Ada harganya. Imam Ghazali itu ya, Imam Ghazali itu Abbasidin itu waktu beliau lagi halus itu membawa kepada 70 ulama ma'ayuk anak nih, ma'ayuk Imam Ghazali nih, Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Jadi Sidin ini Abah membawa, bila ada orang nang pinana, ada ulama-ulama dibawakan. Kenapa? Ulun anu ludahiyakan anak ulunina japayakan barang. Mudah-mudahan kayak pian ya. Nah, amin jenang guru tadi. Kena bila ada tuan guru pulang, beparak pulang ke situ. Mudahan kayak pian guru aja. Padahal ya tadi. Artinya apa ya? Walaupun kita ini asa kada menyeru apa ya? Semua ilmu-ilmu nang didatangi oleh Abah Sidin lagi halus bahari itu semuanya si miliki pada taat. Aku aja Syekh Nuruddin Bahari waktu di Makkah dipadai oleh guru Sufyan Kalayan tuh kan tatuha itu. Jadi Jasidin ika mandak anak patuh kalawan Syekh Hasan Masyad tuh Sidin sembayang di situ biasanya. Kam amparakan sajadahnya. Kalau perlu ganti sajadah Sidin tuh tukarakan nang bagus. Nah, jadi kutukar Jasidin sajadah nang bagus, ku amparakan. Sakanya Syekh Hasan Masyad nih langsung sembahyang. Allah, sembahyang situ. Mas senangnya sajadah kita disembayangi Sidin Syekh tadi itu. Kadalawa Syekh tadi mencari Jasidin bagi kisah. Siapa Jasidin mandaki sajadah nih? Nyaman sajadah ini. Jadi dia orang tuh panggil Sidin oleh Syekh Hasan Masyad, Syekh Nuruddin lagi masih sekolah di Makkah Jasidin. Sini Jasidin. Kita belajar dengan aku aja Jasidin. Nah, harus jadi kayak Syekh Hasan Masyad juga orangnya. Kemudian kayak itu Tuhan, artinya menyerupai paling gak ada menuruti apa di mana kita kawah anak beparak lawan orang saleh tadi itu. Sehingga walaupun kita kada jadi orang saleh, kita ada keuntungannya menyerupai mereka tadi, itu adalah satu keberuntungan juga. Nah, namun kita menyerupai misalnya kayak Belanda bahari itulah misalnya nih batu pipet orang topi Jepang itu ada boleh makai itu jar. Kalau salah timbak orang Indonesia tak timbak padahal kawan tapi menyuruh betupi itu Bang. Dari haram hukumnya itu. Nang betupi nang kayak Jepang tuh ada boleh dahulu. Wah ini boleh ya sudah jurang kenapa ya? Wah ini kada lagi orang Jepang memakai tuan guru dan bapak kain gitu juga. Amun dahulu zaman perjuangan apa ya? Karena menyerupai mereka sama. Man tasyabbah minhum, man tasyabbah biqaumin fahuwa minhum. Siapa yang menyerupai satu kaum, maka itu golongan mereka. Hati-hati, bahari itu orang mun ini kada lagi sudah. Nah kayak itu Tuhan. Nah, jadi ya paling kada kita adalah menuruti sedikit nah, bajunya kah, tasbihnya kah, gaya kita apa, berjalan kah, mobilnya kah, apa kayak yang penting nah kayak guru si Ano aja. Nah itu ada aja barakahnya kena. Ada aja kita keuntungan kita menyerupai orang saleh itu ada aja. Kemudian dan aku beri nama Jasidin syarah ini dengan Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya ala Hidayatil Asqiya ila Tariqil Auliya. Nah, ini ngaran kitabnya nih Kifayatul Atqiya ini kalau di pesantren-pesantren ini sudah aliyah belajar ini sudah. Ini para alim sudah. Nahu sudah, saraf sudah, pikih-pikih nang itu sudah, ini jalan membimbing jadi wali sudah hitungannya. Ini di bawah daripada kitab Hidayatus Salikin. Nah, Imam Ghazali itu apa kitab Ihya. Nah, sebelum Ihya itu belajar ini dulu belajar. Nah, jadi dia punya tamat ini jadi wali pada tanah. Sudah kira-kira sudah ya paling ada jalan-jalan nang orang-orang saleh itu kita belajar sudah. Dan ketahui olehmu wahai orang yang memperhatikan atas hal itu. Artinya memperhatikan orang yang memperhatikan ilmu tasawuf nih. Bahwasanya tidak ada bagiku pada syarah ini melainkan hanya sekadar menghimpun dan menukil perkataan para ulama dan solaha. Ini ketawaduan Sidin lah. Artinya aku ini Jasin bukan aku nang menulis ini, aku memindah-mindah aja, mengambil sini ya jadi ini. Nah,
Dan di mana aku mengatakan di dalam syarah ini, dia berkata. Nah, Jazidin si Anu berkata. Karena apa? Maka maksudku adalah syarah dari putra penulis qasidah ini yang diberi nama Maslakul Atqiya wa Minhajul Asfiya. Jadi Jazidin dan berkata si Anu. Nah, si Anu itu yang lain aku, berarti Jazidin aku menulisakan aja. Siapa si Anu itu? Anak pengarangnya nih. Nah. Karena Syekh Zainuddin ini ya kan? Sidin apa Syekh Zainuddin ini berisi anak lagi, ngarannya siapa? Pengarangnya nih, ada berisi alim juga, jadi Abah Sidin alim, kemudian pulang Kai Sidin alim, anak Sidin, cucunya 4 keturunan pengarang kitab badataan. Orang dahulu tenang kaya itu. Kita banyak aja kitab Abah aja, nukarekah aja. Hari bisa menang baca lagi sudah. Abahnya alim, kayaknya alim. Tapi karena anaknya nang ini dikurung di sekolahan kabur ya lah. Kada kau menjalani jalan Abah nih kada kawah. Banyak aja kitab di rumah tuh ya. Nanukari aja. Kada kau menerusakan. Maka ilmu ini kada kawa diwari-warisakan. Amun kada belajar, amun kita kada menjalani jalan Abah nih, jalan perguruan kita nih, tetap kita kada bisa. Jakanya nang kaya film nang Wiru Sablong Bahari itu yang Allah. Jaka tingkir kah? Sebelum meninggal gurunya panggilnya muridnya dulu. Yang lo pilih lagi banyak lah anunya nih. Ya mati gurunya kena. Wah, terus anu dah masuk ke ilmunya badataan sudah. Itu sesuai kayak gurunya tuh Bang sudah. Oh belas dendam ay anu beri firma ya lah. Nah, itu ilmu nang anu ilmu bahari ya. Tapi kalau ilmu kitab, ilmu agama ini kada kawa diwari-warisakan. Kada kawa, amun kada menjalani jalan saurang, kada kawa tuh Bang sudah. Kada kawa. Biar kita banyak besi belum tentu lagi. Nah, jadi makanya ya tadi belajar kita mesti harus pilihan aman turuti gawiannya juga. Maka yang diharapkan dari orang yang menemukan satu kesalahan Jazidin dari syarah ini untuk memperbaikinya setelah dia mengamati dengan cermat. Namun ada salah-salah di buku ini Jazidin lah ujar pengarang nih, maka baiki lihati Jazidin tapi imbah bujur-bujur diamati bujur-bujur dan bertoleran pada apa yang nampak dari kesilapan. Karena sesungguhnya jarang sekali seorang pengarang itu sunyi dari kesalahan dan kesilapan. Ya nengarnya manusia itulah. Mengarangnya manusia itu bila menulis ada bisi bini, bisi anak. Kadang-kadang waktu menulis kitab nih mungkin ada masalah apakah bisa tak salah, bisa aja tak salah-salah. Karena ya makanya kalau kita bisi kitab nangkain ini lihati anunya ninang aslinya bahwa kalau di sini salahnya bisa aja salah tuh nah orang nang karena nama nulis ini kan orang muntai ini anunya nih menterjemahkan nih. Kalau aslinya ini nah dibacain dulu. Nah, jadi bilangnya lain ada rujukannya tuh. Lebih-lebih pada zaman sekarang ini yang semakin banyak kerisauan dan kesedihan. Artinya apa ya? Munwah ini kita menulis buku, menulis kitab Jazidin itu bilang pasti ada salahnya sudah. Karena macam-macam pemikiran kita nih. Jadi gambaran-gambaran daripada nang orang wayah ini nih itu kada kayak orang dahulu, orang bersih benar. Kayak Imam siapa tuh? Imam Bukhari itulah. Itu sebelum menulis Sidin setiap menulis hadis itu sembahyang 2 rakaat. Setiap menulis sembahyang 2 rakaat. Istiharah, cocok ada di andak sini. Ini di mana andaknya? Bilang semuanya hadis tuh Sidin, semuanya isinya sembahyang aja. Menulis adik kita kan sambil nang babihira kan menulis juga. Menjaka orang kuliah itulah diterima dosen aja tuh juga yang penting bujur yang lah. Nah, tapi kalau orang-orang nang wali-wali bahari itu kadang-kadang dilarutakan ke laut. Kitab tadi nah mun bujur-bujur aku ikhlas nah timbai ke laut pasti bebulik aja inya kada lawas bebulik juga ada nang kayak itu kitab Jurumiyah nah, ada nahu itu imbah menulis jadi mun bujur-bujur ini bebarkat ini pasti tawab inya Sidin tawab sekalinya kitabnya tawab juga bakoliling di Baitullah nang karatasnya nih nah itu nyata jadi sampai wah ini dipakai orang kitab tadi itu. Nah itu barakatnya orang-orang dahulu itulah.
desa bujur diberkahi Allah tuh. Bakaramat kitabnya aja bakaramat. Ada kita nih ya bakar rumut tayang sudah. Nah, ya itu Bang, sudah yang penting kita tuh artinya adalah nak menuruti buhannya sedikit-dikit kayak itu. Seorang penyair berkata, "Faftah lahu babal i'tizarin in fasad maknan wa awil muhiman iza warad." Bukakanlah baginya pintu kemaafan jika rusak dan salah dalam hal makna, dan takwilkanlah perkara yang dapat menyebabkan tersalah paham apabila ada. Maksudnya ya muntah salah-salah jisin maafi aja, dimaafi aja. Amun pina kadai paham jisin takwilakan aja, artinya cari aman. Maksudnya apa ya? Ya ditakwilakan aja kepada nang bujur kayak itu nah. Jangan langsung bilang masalahnya aja ini. Udah pintar juga penulisnya nih sekalinya aja. Sidin alim pada saurang, yang mana? Alim pada saurang nyata sih buan-buan penulis kita nih. Cuma ya karena mungkin apakah? Pasti sabiji dua biji itu ada aja salahnya. Ada aja salahnya. Jangan sampai kita sabiji dua biji ini menyebabkan berarti kada bagus kitabnya aja. Padahal salahnya 2 huruf aja. Kada kau dipakai ini aja. Kada kawa banyak nang baiknya lagi. Jadi guru kami itu ada kita kadang-kadang orang-orang wahini itulah ulama nih. Amun ada tasalah 2 perkara aja udah harus dipakai lagi sidinnya. Pada tasalahnya biasa aja itu masih banyak nang baiknya lagi. Sidin itu alim bana, cuma karena sidin ada bepatuan apa kan nang tasalah udah bisa dipakai ini aja. Kadang itu juga banyak lagi ilmu-ilmu nang belum keluaran di dalam awak sidin itu. Tapi karena kita sudah nang mampun nih sidin salah, mendengar sekali nah kerjokan seorang aja. Nah jangan, sekalinya banyak lagi ilmu-ilmu sidin tuh. Nang baik-baiknya banyak. Nah, jadi kita ambil nang baiknya, tinggal nang buruknya, yang lah. Nah, karena ulama-ulama itu mereka istilahnya tuh, apa ya? Semua nang gerak-gerik mereka, nang mereka tulis, nang mereka kerjakan, itu sudah ada bimbingan guru-gurunya masing-masing sudah. Namun nyata salah sedikit aja, gurunya nama bimbingakan gitu. Ada kita, kada ada bimbingan, kita mau kada belajar, desa salah juga. Tapi kalau ulama-ulama dahulu mereka bisa aja tersalah. Satu mat kena ada gurunya nang memimpiakan, kena ada gurunya nang memadahiyakan. Nah, jadi maksudnya Jesiden yang muntah salah-salah sedikit itu pahami seorang aja, cari pahaman nang bujur kayak itu. Nah. Dan aku memohon kepada Allah Ta'ala Zat yang Maha Agung dan bertawassul dengan nabinya yang mulia agar dia memberi taufik kepadaku dan kepada orang-orang yang aku cintai kepada perkara-perkara yang diridainya dan mencurahkan atasku dan mereka curahan kemuliaan dan semoga syarah yang ini bermanfaat Yesidin sebagaimana asal dari kitab yang juga telah memberikan manfaat dan semoga dia menjadikannya tulisan ikhlas karena zatnya yang mulia dan sebagai sebab yang membawa kepada keberuntungan di sisinya dengan surga Jannatun Naim. Nah jadi di sini mudah-mudahan kitab nang ini bermanfaat sebagaimana kitab nang aslinya yaitu daripada Syekh Zainuddin tadi itu yang dahulu bermanfaat, mudah-mudahan Yesidin ini bermanfaat juga. Ya minimal manfaatnya tuh gesan kita tuh apa ya jadi nur lawan diri kita, jadi cahaya, jadi bimbingan. Karena kita ini kada kawa, kada ada bimbingan tuh kada kawa. Sudah sering kita sampaikan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam itu pun juga sidin berbimbing. Siapa bimbingan Nabi ya? Jibril. Jibril itu saban hari, saban waktu mendatangi Nabi Muhammad. Setiap detik ada datang, setiap Nabi pinanu ada datang. Kadang-kadang guring datang malaikat Jibril membimbing Nabi nih untuk supaya dalam jangka 23 tahun Islam selesai. Dalam jangka 23 tahun pokoknya sudah beres badataan sudah. Nah, ini kada kawa di lapas. Makanya pernah Nabi kita ini ada beberapa saat bukan berminggu-minggu kada Jibril ini kada turun. Galau Nabi kita nih. Takutan Nabi kalau tak salah jalan. Mun sawar seminggu Jibril kada itu ada apa aja Nabi ujian Nabi kita nih. Kada lawas turun malaikat Jibril. Dan artinya apa ya? Artinya Rasulullah pun juga ada pembimbingnya. Nah, kita ya seminggu sekali ada, malam Selasa, kena malam Kamis ada, kena ada Habib, Masya Allah luar biasa tuh Bang sudah luar biasa.
ada babimbing lawan kitab pulang. Kadanya nang bahaya tahu tuh kada tuh lah. Nah itu. Kemudian pengarang dan penyusun kasidah ini adalah Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i. Beliau dilahirkan di daerah Kusin, bagian dari kota Malibari, pada hari Kamis sesudah terbit matahari tanggal 12 Sya'ban tahun 871 Hijriah. Kemudian oleh pamannya Al-Qadi Zainuddin bin Ahmad, beliau dibawa pindah ke daerah Panan ketika masih kecil, dan beliau wafat di sana pada tengah malam Jumat tanggal 16 Sya'ban tahun 928. Dan beliau memiliki beberapa karangan yang cukup banyak, yang diantaranya seperti Tuhfatul Ahba, Irsyadul Qasidin, Fi Ikhtisari Minhajil Abidin, dan juga kitab Syu'abul Iman dan lain-lainnya. Nah, jadi ulama-ulama bahar itu ada berisi karangan kitab, yang mana kitab-kitabnya itu isinya bimbingan barataan. Dan sebab dari disusunnya kasidah ini seperti yang diceritakan oleh beliau sendiri adalah bahwa beliau ketika berada di dalam keadaan bimbang pada ilmu-ilmu yang beliau geluti untuk dituntut. Apakah beliau menggeluti dan bersibuk dengan ilmu fikih dan yang seumpamanya, ataukah dengan ilmu tasawuf seperti kitab Al-Awarib dan lain-lainnya. Jadi Sidin ini bingung, kenapa maka ada kitab ini nih? Kenapa Sidin menulis kitab kasidah tentang tasawuf nih? Sidin ini bingung, apakah aku nih menggeluti ilmu fikih kah? Menggeluti apa? Tasawuf kah? Bingung hendak apa nih nang dibidangin nih. Nah, lalu ketika itu Sidin, beliau pun bermimpi pada malam Arba tanggal 24 Sya'ban tahun 914. Dalam mimpi itu beliau mendengar seorang yang berkata, sesungguhnya ilmu tasawuf itu lebih utama untuk digeluti. Ada waktu dalam mimpi suara, pian yang paling bagus tuh ilmu tasawuf nang digeluti, ilmu tasawuf nang dicangkali. Nah, ada suara dalam mimpi nih. Karena ujar orang dalam mimpi nih, sesungguhnya seorang yang berenang bahasa Banya berkunjung di dalam air yang mengalir, apabila dia ingin berenang melewati dan berjalan dari satu sisi kepada satu sisi sepanjang sungai, maka dia akan berenang menuju tujuannya dari arah yang air mengalir daripadanya, yaitu arah dan bagian tertinggi, hingga dia pun dapat sampai kepada tujuan. Nah, jadi ujar dalam mimpi ini, pian bagusnya menjalani jalan tasawuf. Pian lebih utama menggeluti tasawuf. Kenapa? Dalam mimpi ini suara orang nih. Karena orang nang berenang itu, Jasidin, amun hendak cepat sampai kepada tujuan, maka hendaklah dia berenang tuh, napa ya? Dari tempat nang tinggi meluncur mairingi sampai ke tujuan. Artinya ilmu tasawuf ini nih marandah. Ilmu tasawuf ini nang asalnya tinggi beturun, cepat tuh sampai. Pahamlah? Karena orang belajar tasawuf ini membuangi sombong, kada ada lagi. Baharat hilang. Nah, kita belajar semalam apa penawar hati itu ya, kalau amun kita masih haja di tempat nang tinggi atau mulai bawah naik ke atas, nah makin belajar ilmu, makin bersombong, makin diberi Tuhan rezeki, makin baharat, itu kada bakalan sampai. Nah, nomor lomba 4 ke 7 lomba misalnya nomor 1 pulang pian kemana-mana, nah makin hingus menggelembung ya oleh dipuji orang. Nomor beliau adalah qari internasional ini macam-macam. Nah itu membahayakan, kada sampai-sampai kita kepada Allah Ta'ala. Lalu ujar dalam mimpi tadi, amun pian hendak sampai, pian mulai atas berturun. Iringi ja arus banyu tu iringi sampai itu. Artinya apa ya? Pian belajar tasawuf hajian yang bagus. Karena arti ilmu tasawuf itu tuh ya tadi membuangi apa ngarannya nang kita nah ya tadi perasaan-perasaan ya. Nah indukina isinya kitab ini dibimbing bujur nang kita merasa baharat.
Ada bisi kelebihan, ada bisi ini macam-macam, itu dipapas sih dia buang sampai kita itu kada ada lagi sudah bisi apa-apa, tinggi itu kada ada lagi sudah, perasaan harat hebat, bisi paling antu ada lagi sudah. Kenapa ya? Sampai sudah inya. Amun kita masih berharap macam-macam tuh, ujar isi dini kada bakalan sampai kita. Jadi Tuhan kita mengaku harap macam-macam. Nah, jalani jasin jalan tasawuf. Kalau dia nang seperti itu, sampai itu jasin. Dan dia tidak berenang sepanjang sungai. Karena dengan cara seperti itu, dia tidak akan sampai kepada tujuannya. Bahkan dia akan terhenti pada bagian yang paling rendah daripadanya. Maka beliau pun memahami dari mimpi itu bahwa bersibuk diri dan menggeluti ilmu tasawuf akan menyampaikan kepada tujuan. Ya tadi tujuan kepada Allah. Jadi bila kita itu ada masih sifat nih lah, beisi aja rasa-rasa tuh. Rasa apakah? Rasa alim, rasa sugi, rasa bisa berurusan, rasa ini. Itu berarti kita masih tinggi lagi. Kalau kita tinggi ini kada sampai lawan Tuhan. Nah, itu maksudnya. Jadi jisim berarti aku ini bagus menggeluti ilmu tasawuf aja sudah. Akan menyampaikan kepada tujuan dan menyibukkan diri dengan ilmu fikih dan lainnya tidak akan menyampaikan kepadanya. Maksudnya bukan nang sidin ini tahu kah? Sidin ini fikih beres sudah, tauhid harat sudah. Bukan apa ngarannya kada belajar fikih, karena fikih itu nang utama pamulaan. Tauhid, fikih, tasawuf. Nah, jadi fikih ini cuma aja sidin jaka islah Guru Abdul Bari itu jisin fikih itu yang penting kita sembahyang bujur, puasa bujur, yang sudah. Kalau usah nang kada ada ilmu-ilmu nang apa ngarannya nang kada penting jasidin, kalau usah dibacakan. Belajar tasawuf pulang. Tauhid yang penting kita tahu lawan diri kita seorang hamba, Allah itu Tuhan kita. Ya sudah jasidin. Imbah itu cari ilmu membersihi ya lagi sudah. Cari ilmu kayak apa supaya beribadah ini napa diterima Tuhan. Supaya kada sombong lagi sudah, kayak apa supaya kada riya lagi, itu aja di dalamnya lagi sudah. Nah, Jasin Bahri itu nangka itu tuh. Kalau menjalani fikih ini, kadang-kadang fikih itu pian ada masalah-masalah nang kada terjadi dibahas ulama sudah. Bagaimana kalau seandainya gajah berkaki berkepala manusia, apakah dia disembahyangkan atau langsung dikuburkan ya? Imam Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud itulah ketika ditakuni orang sudah. Wahai Imam Ibn Mas'ud, bertakon lawan pian, seandainya ada manusia berkepala gajah, itu apakah disembahyangkankah atau langsung apa dihukumkan binatang kah atau dihukumkan manusia kah? Jadi jasidin, adakah terjadi nang kayak itu? Kada dapang lagi, dosah dijawab jasidin. Nah, kan membuang waktu itu ngarannya. Mun belum terjadi kada ada juga tuh fikih membahas itu. Nah, itu ada bidang-bidangnya, bukan ilmu fikih ini rendah, kada tinggi benar. Cuma ujar sidin setelah ku timbang-timbang bagus belajar tasawuf juga sidin. Bagus membersihi diri seorang aja sudah. Ada aja bidang-bidangnya itu sudah. Nah. Kemudian dan jasidin sekarang aku akan memulakan syarah ini sambil memohon pertolongan dari Tuhan. Berkata penyusun kasidah, semoga Allah merahmati beliau dan memberi manfaat kepada kita dengan beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Nah ini baru mulai, baru isinya adalah. Nah ini isinya ini 3 minggu kita sudah mukadimahnya aja hanyar. Nah jadi minggu kina hanyar Bismillah. Nah, hanyar mulai itu berarti insyaallah di isi-isinya nih mulai minggu kina itu aja sudah. Nah, karena kalau kita baca ini juga tanggung ya Allah. Jadi sini memulai Bismillahirrahmanirrahim dan ini hanya kita mulai insyaallah minggu depan sudah membaca kitabnya. Ini mukadimah pengarang, artinya sebab-sebabnya. Nah, jadi istilahnya itu memulainya, itu pembukaannya supaya kita itu senang belajar tasawuf. Jasidin, aku gan juga memilih tasawuf juga. Karena aku sudah kutimbang-timbang jasidin. Fikih sudah ku jalani. Kayak Imam Ghazali itu mana? Imam Ghazali itu jadi penasihat raja lawas. Belajar fikih lawas. Jadi nang ilmu-ilmu nang bintang, ilmu-ilmu filsafat tuh sudah tuhuk sudah. Tapi jadi semua ilmu-ilmu tuh kada mau laporan nang.
Sehingga simbah khalwat di atas menara masjid di mana di Baitul Maqdis tuh. Berapa tahun ada riwayat menangan 15 tahunan, ada marang 10 tahun. Berpikir nih napa nang kugulutin selanjutnya nih. Sakalnya di atas tuh yang mengarang kitab Ihya Sidin. Nah, makanya Ihya itu tuh orang menyambut apa ya? Doktor Imam Ghazali ini jaka kita wah ini Agim. Nah, Agim tuh kan dokter hati kan, jagalah hati ya. Itu nah Ihya itu bila kita nang belajar itu napa ya? Hendak sarik kada jadi sarik. Hendak menampar kada jadi. Hendak membalas jangan Yesidin. Jangan itu pang sudah. Jadi membersihi pang sudah membersih kita bujur itu. Nah, sama lawan ini nih. Kayaknya insyaallah kita baca di minggu akan datang. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat. Mudah-mudahan ilmu apa yang kita baca di sini mudah-mudahan bermanfaat dunia wal akhirah. Mudah-mudahan duduk kita di sini tidak disia-siakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan konflik kita menjadi konflik yang sejahtera, barataan, dan mudah-mudahan ilmu kita bermanfaat, anak-anak kita jadi yang saleh-salehah, rezeki kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, barataan selamat dunia, selamat akhirat, masuk surga bighayri hisab bersama Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amwalana wa sallim jami'a ma fina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.